Dyma pimp eich a cic o ffeithiau dwl athletau. Brif pimp. Roedd un athletwr ymhell ar y bloen mewn ras gwibio. Dri yn ar dyn camro oedd yn gorfod trio cadw lan gyda fe, a llwyddo ddew wneud, reit ar ddiwedd y ras, a hyd yn oed ei basio. Felly dylir dyn camro fod wedi ennill. Rhif pedwar. Gêm bêl-droed bwysig yn gemau Olympaidd Rio de Janeiro. Roedd y tîmau'n barod i gystadlu, ond y gofalwr yn colli'r goriad i'r cae. Dim ond un peth amdani. Torri fewn. Rhif 3. Does dim dal pryd mae angen mynd i'r tŷ bach. Ond i Paula Radcliffe, doedd dim dewis ganddi ond mynd yng nghanol marathon Llundain. Ar ôl gwneud ei busnes yn gloi ar ochr y stryd, bant â hi i ennill y ras. Rhif 2. Be sy'n digwydd pan mae dau athletwr yn sgorio'r un faint o bwyntiau i orffen yn gydradd ail? Yng ngemau Olympaidd Berlin, torrodd y beirniad y medalau arian ac efydd yn hanner. A rhoi hanner o bob lliw i'r ddau. A rhif 1. Madeline de Jesus ydy hi, a Flexoig. O, a dyna Margaret. Efoill Madeline. Cafodd Madeline anaf, a gofyn i Margaret i gymryd ei lle mewn cystadleuaeth. Ond sylwodd hyfforddwr Madeline ar y twyll a rhoi stop ar y dwlin syth.